panca. Puyuh nanti kadang. Puyuh liar itu. Puyuh lihat. Puyuh hutan. Masih baby itu. Wis lucu guys. Dapat lagi satu. Ya, ambil guys. Kita tuh lagi dapat di sini teman-teman. Puyuhnya. Ya, dapat lagi guys. Masih bayi. Nah, teman-teman, di sini terdengar suara burung puyuh, sepertinya anaknya ini menjerit-jerit. Mungkin suaranya agak kurang jelas karena jaraknya yang suaranya agak pelan. Nah, mungkin di rimbunan pohon singkong ini. Ayo goyang-goyang, Gon. Nah, teman-teman, sepertinya di daerah sini nih, di tempat alang-alang ini. Nah, itu ada ya. Mungkin ini anaknya karena berhubung musim hujan. Dan itu Kebunnya yang dulunya ini penuh dengan rumput ilalang, Puyuh yang guys. sekarang mau dibuat Yang anaknya guys. menanam musim hujan. Nah, ini puyuhnya kasihan sekali nih. Ini masih bayi guys, ditinggal induknya ini, kasihan nih. Kita coba selamatkan dulu ya, satu ekor lagi ya. Ternyata ada 2 ekor. Oke, kita amankan dulu, nanti kita amankan atau kita rilis lagi agar ketemu lagi sama induknya. Soalnya kasihan juga ini sekarang di musim penghujan gini, pasti kehujanan. Puyuh hutan ini biasanya di Ya, dapat 2 ekor kita guys. Yes. kebun-kebun Berburu puyuh guys. ekor. Cakep-cakep ya. Wes. Ini masih baby ini guys. Hebat bang. Oke, kita amankan dulu, kita piara ya, atau kita lepaskan lagi. Masih banyak Kasihan guys juga di nih. sini guys. Di musim hujan begini nanti dia kedinginan, tidak ada tempat untuk berteduh. Terima kasih ya teman-teman sudah menyaksikan video ini.